Good morning. Guys, Lori, always can get a could you for so no matter? May just banda jao. Jumajao Major Sabanch. To Zabezodi Sumunga Fanis in Lebanon by. Panabas Munga Fanis, Panova. Also, Mtawan Taina give a hot current. Anazawa Imbira. Anyamara hot current, Anaza Imbira. Direct coke. Mustang. Tafara was an Biromu Maran. You forgot Zona Gazaran was Wafura. Ne basara zamugolongo so debate. The anyway, that is my kumbali yake at least go to my analysis how come for sibana go pezeko koma vuronga ti amene tikudutsa mpano pawa. For this is not politics makamaka. Tikambatengera zokuzana ndi medical Islam. Anyway, amankho amapoint ena ake. Ma points ona kuti mabwana ndi anthufe namene timasankha atsogoleri chakamboya makhaza banga apply ntchito kuti ndilembe ntchito kwa munthu amene amangobwera nkhona ine ndiwina kuti amakhala kuti ndo ntchito wa mwano ndiye mabwana afe sometimes to talk kungomudomo lapho. You right? Anyway, nkanina koma there's something that I like Master Joyce Banda. She is very transparent. Modi ndi system so imodzi imene imafunikira kwambiri kwa anthu amene akufuna kuchoka mu Western economic system ulamuliro watsa mundawo kwa amene afuna kutuluka system ina ameuza Joyce Banda ndi system yabwino kwambiri. System yanje imene ndikuyichemelera pano pa ndi system ya communicating with people kwa fotokozera wanthu imene zinthu zilili anthu acha kwauza kuti ukuku mazaje Joyce Banda nthawi yawo yo even nthawi yawo maka azunga ndetuma azunga kuti manage right nde Joyce Banda amatolongosola nde pali video iyi I think zuwanale kumajinga kunsonkhano nga I don't know ngati anthu amene amalongosola I don't know ngati amamva chifuka amalongosola nkhani amanambala mapersenti machanchana nde I don't know ngati anthu amamvesesa kuti amatanthauza koma mbali I think anamva kombali sangamvetsese amakamba zikhudzana ndi IMF World Bank. Nkhani zoti very interesting kwambiri kuti president ako makamba nkhani ndimezazo ndizofunika kwambiri chifukwa anthu akuyenera kudziwa kuti this is what I'm dealing with, this is what you're dealing with. Wakha president amene akufuna kuthana ndi ulamuliro wochitsamunda choncho ukuyenera anthu akhale mbali yako, anthu atenge support yako, anthu afotokozere kwana kuti guys ndoma kuandize ndema Joyce Banda kuti yana ndoza ndigwese kwacha ndinapa ngasakuti ndipo ina yakaija komanso kwacha kwangu azungu kwangu alolera kuti akuza kuti gwesa kwacha iwe nkugwetsa akuti mawaso unasa yagwaso azingogwetsa nde anyway that's what happens. Akabwera kuzapempha voti muchiziwa kuti akuzafunsira chani mukazamona munthu akubwera ndi matama okuti ufune ino wamusafune ine ndiwina inu mundisankhabe muzangoziwa kuti wamng'ano chifukwa mabwana ndi inuyo mavoti ali ndi inuyo ndimakuwuzani nthawi zonse abale anga ndipo inu ngati simungandiyikire ine kumboni kuti ndimakonda anthu akumuzi ndimagwira ntchito kumuzi ndiye kuti nanenso ndili ndi soka zamboni zanga ndi inuyo kunamizani kungotai unamiwele ajiwene kuti mavoti kavandichire lero atusalire yatesire mutiuze zimene mwapanga pa zaka 5 kaya munali president kasi munali president zimene mwapanga kuti tandiza ife anthu osauka lero muzikambi ndisanaganize voti yanga kuti ndikakuponyere ninuyo koma munthu akazabwera ndimaonena kuti wina afuna ine ndekha ndi wina muzangomuuza kuti voti yako iweyo imene ukunena ili ndi ine ndiye iweyo undiuza bwanji kuti wina afuna olemekezeka amayi abambo munthu wandale weniweni okonda ziko lache
munthu amene afuna kukhala mtsogoleri mu dziko lino la Malawi aziziwa kupanga ndale komanso aziziwa kupanga chitukuko chakumizi makamaka komanso aziziwa kupanga nkhani ya chuma. Mwambo amene anenera anzanga president azangacha kumaziwa kuti kodi dziko lino kuti liyende ndipange bwanji ndipo kuti ukhale mtsogoleri ndi changu pamalo sizimatheka kumakugonereza yayi. Olemekezeka maindi abambo ndiyeza tafika lero ndiye tingoyanganizana zafika pajapoti pajakuti kale kutifikisa apa tikanakati takuya kwambiri kaya kuyenda musewu koma pano tangofika mongo kuti tingoyang'ana zeru zatha mphamvu zatani September akubwera wina amandifunsa ine kodi muyima ndati ndiye maganizo anu muganiza kuti mukhoza kuwina ndeni kuti ayi ine ndilibe maganizo amene chifukwa sindikuziwa amene akuziwa ndi ndani Amalawi ndiye anakulemekeza Amalawi ndi amene amaziwa ntchito za ine Amalawi ndi amene amandiona ine kuti ine 1 month 100 days makupa muno Malawi natani ndinanyamuka pano kupita ku America nditakhala 2 weeks nditaziona kuti koma sizikwenda ukafika kuja ku IMF kunkhokwe ya ndalamako ndiye anandiuza kuti iweyo tu ife tikuthandize ukagwese kwacha. Ndiye ine nati ndikagwese kwacha by what percent? 47%. Kajana gwesa president kwamba kaja inali 44. Ndiye kuti ina amandiuza kuti ndigwese ndi 47. Ndiye nauza kuti sindingakane kugwesa kwacha koma mundipase kaye ndalama zokuti pamene ndikakagwesa kwacha abale anga ndizikapasa pang'ono chimanga ng'ombe chani azikagwira maganyo a musewu asakamve kupweteka kugwesa kwa kwacha chifukwa kugwesa kwa kwacha tikumafunika kukhale temporary. Inetu sindimafuna kubwera ku msonkhano kumakuuzaniza mabuku zovuta kuzimvesesa simple za simple. Ndiye nthawi imeneyoyo secret yanga idali chani inali inu amene Amalawi zinthu zizasokonekera andiuza kuti ndigwese kwacha koma ndikawaputa Amalawi aja ndikaona zakuda koma ndikafika kumuzi ndikauza Amalawiwo kuti mmene zilili apa palibenso njira ina tikagwesa kwacha tifika pabwino kuti Amalawi anzanga mvesese mwina mukhoza kukumbukira ndinkati izikhala ngati kuti mwana watentha thupi ndiye mukumba ya Jackson iwe mtima ukukupweteka dokotala kundipwetekera mwana koma ukuziwa kuti mwana yakabayidwa thupi litani mwana wanga atani olemekezeka maindi abambo munandimvesesa ndipo naitana mafumu naitana achali chinaitana azanga tiyeni kumangochi kukazisekera 3 days chuma chili chonchi ine ndimaganiza chonchi inu muganiza bwanji pamene timatuluka kumene kuja tili ndi economic recovery plan pano nimangomva anthu a mitundu nane napanga nawo economic recovery plan ine ifa chokuti zinaenda lero mufuna mukhalemo olemekezeka maindi abambo kuti ziko liyende kakhale kugwesa kwa chako kumakhala ndi mastailo ache ukangovomera kuti kwacha igwa ndiye kuti next week so igwaso nkuchaso igwaso izingoserereka pansesereka chifukwa iwe sikupangapo kanthu anthu aja akakhala kuti mtima ukukhala pansi akulima fetereza akupeza makuponi akupeza osati awiri pamuzi aja yati ine ndikankhala ndi chibuku changa tichi kumango ayimika panje ndikunama ulendo wa mainthu wamulipo apa ndikunama kumango totola makuponi aja mwasala ngati uko chifukwa munthu kuti akalima akapeza chakudya ndi mavuto amene wandipepukira ineyo olemekezeka maindi abambo ndiye tinapanga ndiye anandiuza kuti tikupasi makobiri ndiye upite pa sidi apo iyo itikuonapo ndi World Bank upite ku World Bank ukapemphe izo zina ukunenazo
nditapita kumene kucha nauza kuti ku IMF ndavomera kugwesa kwacha inu mundigayire makobiri. Ndiye kuja anandipasa $50 million. Ndiye kuti pamene ndikubwera kuno ndikuzagwesa kwacha koma ndili ndi ndalama zoti azanga zipanga maganyu. Ambiri munayamba kusinza osaganiza sokuti zichakuti wagwesa kwacha zijaziyamba liti. Nanga sisi maimaoneka. Nanga sindi magawa chimanga. Nanga sindi magawa ng'ombe. Masukulu ndi malipira. Pamene tikazati chuma chichachatheka basi sitigwesa so kwacha ijayali. Chuma cha Joyce Banda Foundation boma yache ndi mavuto ena osamena napezeka inaza kwera ndi 6% pokwana 2013. Pano ndikuyankhula pano mukayangane mabukumo ngati pali winaso anafika 6%. Pano tikuyankhula pano chaka chino ndi 1.8%. So pano chuma ndikutchula mafigures wadala chikakhala pa 3 kapena 4% kumasika uko ndiye kumakhala mavuto osowa mafuta, mavuto osowa chakudya, chilichonse kusowa, mitengo kukwera, kwacha igwe, kwacha yomweyo zulo paluchenza 102,000 bag ya uchimanga ikamangongwa kwacha. Koma ukayichezekera ndikuigwira chifukwa chokuti ukupanga zina ndi zinazi ima ndiye kuti ikaima pamene pacha imamba kutani pamene mukazazuka malaya nayamba kubweresa sanga ndalama. Akuuzani honorable Nessa kuti amayiwa anafunsa pena pake kuti kodi pankhani ya forex mukuti bwanji chifukwa abale yanga inuyo tisamangooneni ngati mulibe zero. Sikuti munthu ukapita ku sukulu ndiye kuti ndiwe wanzeru kwambiri. Inu simunaiona fumu ina yopanda olo imaweruza kuposa so jaji amen. Yes. Inu ya Malawi inena kuuzani kuti tiye ndilimbe mtima. Ndiye tinalimba mtima. Ndiye tinaenda one step at a time. Ndiye ndinayamba kupita kukasaka forex chifukwa chuma kuti chiende bwino. Mukazamba mafuta akusowa si mafuta yasowa ndi forex. Ndiye akati forex ndi chani? Ndi ndalama za kunja. Ziko lililonse limafunika likhale ndi ndalama za kunja izisunga. Ndipo kuti mukuse ndalama za kunja njira zache ndi zambiri. Zopasidwa ndi azungu komanso mukamalima ndalama zanu mukumagulisa kunja ndalama zikubwera. Ena mwa inu munamva pa wireless ine kunalibe nali South Africa. Ndikumva kuti panali mfumu ina yakuzomba kuno. Akuti yakunasawa kaya kuti. Anachita interview. Ndiye analongosola kuti chaka chimene analowa mai Joyce Banda asanalowe ngati wiki yatha Ford ya watu anatibweza ku auction no sale. So pano ine ntangolowa ndinaita nagula Ford acha ndati kuyambira next week ndalowa president mitengo yake ndi chifukwa azibale anga ineyo simbuzi zanu inuyo simakaswa inuyo pamene amalima apo na ndolo kachani amafuna kuti atolepo kena kake. Akuti amayi amauza MBC kuti pamene anatiitana so aujeni television Malawi kodi ndinuyo amenewa inu ndi azodi yake anati pamene timakafika nonso pano siku lokuti tikayambaso kugulisa sabola ujeni Ford uja pamene timabwera tanyamula $dollars ndalama ife tonse kuchita mantha kuti kodi uyu si Ford uja nankana last week uja usogoleri ndi wakuti uja kuvutika kwa azibale yako kuzikupweteka. Uziona chochita kwauza kuti ya mitengo imene mukwapa sabale yanga yotu siteka munomo siteka kuli bwino tiwochesa ujeni Ford ya ndipo mitengo ya Ford inali ya bwino. Ndiye amanena so iwo kuti kunandola anachoka pa 100 ukafika pa 500. Mukamapita chisogolo amalaya anzanga mukufuna nsogoleri muyangane nsogoleri wokuti amalabada za inuyo. Maka chachikulu kwambiri chimene napanga ine kubweresa ndalama za kunja kubweresa zogulisa katundu. Kodi sinu yati wonge amene nakupasa ntchito yoti muzipita mukulima mbewu za soya za chani mulilongwe kuti kukasunguko kuti tizitumiza kunja anthu akunja aja akamazagula kunoko
ndalama zimeja ndiye forex. Ndikukusa forex. Ndiye ndinaganiza kuti kodi ntchito kuti iyende bwino ndi ndani amene amachitisa kuti ntchito iyende bwino muziko. Abale anga akumizi akapita ku chipatala amalandira ndani? Simanasi. Ana anga asukulu akapita ku sukulu amaphunzitsa ndani? Saziphunzitsa. Ndiye ndinaganiza kuti choyambirira kuti ndipange kukweza ndalama mwakathithi za aphunzitsi za manesi ndi masipo servant. Ndiye masiku ano ndimangoti ndikakuma nawo ama Joyce Banda, kodi sino Joyce Banda chitikwezera inu chichatu paka lero ndati ayi sizifana. Network sabwerekana. Anthu aja mukamapasa ma increment, mukamapasa ma promotion, mosayang'ana nkhope, mongo oyang'ana kuti uyu ndi Malawi. Kaya kwawo ndikuzaoneka ya ndikumpyupyu kandi kuntaja kandi kunzimba kandi kuti uyu ndi Malawi. Chito ijama igwira monyadira. Chifukwa maziwa kuti sana chite za sankho. Sana ndisiye pambali. Olemekezeka maindi abamba. Kugawa zakudya, kumanga nyumba za mizi, kugawa ng'ombe pa khomo. Ena azimayi 15 yakulilongwe napasa ng'ombe imozi pano alinazo 140. Olemekezeka maindi abambo mukamachoka pano nkhani muchoke nayo pano ndiyakuti amayi Banda amadana ndi nyumba za mauzu kopya. Kungoti poti apapa ineyo ndilibe usogoleri. Ivirina atabwera kungondi tumizira chithunzi chinthu chache cha mauzu chimene amadyera mwanawo. Nangoti achimanga. Ndi madana ndi mauzu kopya. Ndikuti tu mukamazaganiza zoti tisankhe sogoleri. Muzasankhe kodi tisankhe nyumba zakudya zokwanira, mitengo yabwino kapenayi. Ine zimene zimaziwa kachitidwe kachi. Ndipo kutembenuza kwa apa tilipa. Ndimaziwa so kuchitidwe kachi. Sopano zakateni zadusa. Kuyambira nthawi imene ndinali president. Tili back to square one. Tili back to square one kapena nthawi imene tinali nthawi ya werensike kapena. Chifukwa sindikukumbukirapo kuti pali nthawi ina Amalawi munavutika ngati mmene mukuvutika apapa. Tiyenera kunyamuka, animike nkono amene alileda kunyamuka kuti tiyende chisogolo tikafikeso pamene pa. Tiyeni tikwiye lero tiganiza kuti kuyambira lero tikuyenda chisogolo. Sitizabwereranso mbuyo, tazunzika mokwana, ndipo sitizazunzikaso. Ndimangoti ndinene kuti kodi kuti ziteke zimenezo ndipange chani? Kuti zichitike zimenezo maka tiyambire kumizi kuno ulimi mwabwino. Tiyambire kumizi kuno fetereza ukwanira. Tiyambire kumizi kuno mbewu zokwanira. Koma maka tiyambire kumizi kuno mitengo yabwino. Ine ndimalima sabola. Koma sabola uja ndimagula so wanzanga. Amayi Beatrice Mwale ndimakugula ni sabola. Tanena ni mtengo wake ndimapasa ni chani? 7,000 kwa kilo sabola. Mwanga? Pali mbewu imene mmalima inu imene mmagulisha 7,000 pa kilo. Inayo ndimaziwa kuti ndikatere ndiye kuti nzanga indi kunkankha. Zimene zimandipesa chisoni. Sabola yotu palibe mbewu yopusa kwambiri kulima ngati sabola. Sabola ngakhale kumeza tu ndiye kupita ukakhala pena pake amangomera. Sabola ndi mbewu yopenda kwambiri. Yosakutaso. Koma ine kulapa kuti nthawi ina tinalima tinagula kwambiri kuno kuntaja kwa Paramount konkuno. Kuno nthawi ina anthu analima sabola kwambiri. Ngono wanga amazatandala kuno uzalima kuzagula Ford Legend sabola. Mitengo yafika pa 7,000 kilo. Amene walima chaka chino kungondiuza kuti ayimbire na Joyce Banda zandigule. Ine wanga ayu ndikugulisa 7,000 kilo. Zikumveka zimayi? Kuyenda chisogolo president azidandaula za anthu ache. Mitengo azipeza yabwino
kesa tukuta kulima. Maphunziro ngati simutenga kalikonse pano mukauze kuti andikunena nebatu mukauze kuti amayi Joyce Banda akuti kungolowa iwo mboma sukulu ya sekondari ya Ulere. Sindikuuzani pano kanthu kalikonse kamene tazachita kamene sindikupanga kale. Sindikuuzani pano zoti ndizapanga zimene sindinapanga zaka 10 zimene zindakhala ndikungokhala. Ndakhala ndili bize kuthamanga kuphunzitsana azizanga. Ndiye wina ntanena zimene zikuchilipa. Aliwere mamaso kaiti. Era kupera kuliganya school jalulera akupera ngaiti. Ndiye ine ndikuti amayankhula zimenezo ndani. A President Bakiri Muluzi anati ndikalowa president primary yonse izakhala ya Ulere. Mukumbukira? Ngani twaweketa kuti wakulwala. Akumanyirira chakuweketa. Jana sonjaji 3 shillings. Yitu alipira gajo. Timalipira primary. Timalipira secondary school ndi Joyce Banda izakhala ya Ulere. Azimayi anzanga kwa ino azimayi ndiye maphunziro ulimi pakati po nayamba ndinangopenga kumangophunzitsa azimayi anzanga kupanga sopo, kupanga mafuta, kupanga sugar. Mpaka ndili ndi a President Muluzi chikukasegula nyumba anandiperekeza pena pake. Anapeza azimayi apanga brown sugar. Ali ndi sugar duyu. Ali nyambitani. Mukumbukira azimayi. Ali nyambitani kuti ndikhulupirira kuti amene ndi sugar. Ineyo ndikungofuna kuti azimayi muzapika azimayi ya mizi. Sugar uchandayiza umangopanga pakhonde ndi mizimbe. Mafuta kungopanga mkichini ndikuthira mundiwo. Ndi maphunzitsa ineyo zimenezo. Ndipo tikuchita kale panopo. Panopo ndibangoti tikungomuza mbujeni Everina kuti takatenga mayi aja. Abweresa aphunzitsa zatiphunzitse sopo ife. Tufuna sopo wasafu tizapanga kunyumba. Zikumveka eti. Ndimalize chonchi kuti anyamata mtima wanga ulipa achinyamata. Zinthu zimene tikunena pano zakabaza zachani ndi zazing'ono. Kupanga mafactory anyamata azigwira kumeneko. Koma yayikulu kwambiri ndi ntchito yozilemba wekha ija. Chifukwa ngakhale njinga zakabazazo anthu ena sopana nazo 5 6 7. Kusogoloko kuli kuwala ndipo kuli kwabwino. Azimayi anzanga inu ndine 5 kusogoloko kuli zabwino. Koma ndimalize ndikuyankhula ndi mafumu. Zonse takhati kukamba pasi kuti zichitike m'mizimu ndi mafumu. Munthu amene sawerengera fumu, salemekeza fumu ndi opanda mwayi. Ndipo mafumu aku Malawi ngati simuzavomera kuti ngati pali president anasamala mafumu, ananyadisa mafumu, anakweza mafumu ndiye Joyce Banda. Zimene zija ndi mapanga dala chifukwa iniyo ndi amene mmatirera m'mizimu. Chifukwa iniyo ndi amene mmatisunga m'mizimu. Iniyo mafumu ndi amene mmatiyang'anira ife m'mizimu. Maka mavillage ndi magrupu makala makasu ndi amene mmapanga chitukuka. Amayi ndikumaliza amayi. Musadandaula amayi tivina koma ndimalize ndingomaliza. Ndikumaliza ndi mafumu. Nyumba zanu zabwino. Ndi zinthu zochitisa manyazi kwambiri. Kuti ine andimenya akamwini anu aja ndiye ndikuthamangira kwa fumu, koma nyumba ya mfumu yanga ija denga lili mbali imodzi. Ndizochitisa chisoni kwambiri. Ndizochitisa chisoni kuti mkamwini wanu uja ndikwapule makofi ndithamangira ku nyumba kwanu ngati kwa fumu yanga sima kulibe. Ineyo ndayika imeneyo point ngati yosiriza. Chifukwa ndikufuna muchoke nayo pano. Chifukwa ndi nkhani imene imandipweteka ine kwambiri. Kuti mafumu athu sasamalika, sitimasamala mokwanira. Nthawi yakwana. Munandiona nachitapo ndizachitaso. Ndipo senior chief, matiye, paramount, subtiye.
akuziwaso kuti ndimati ikamafika Novemba aliyense walandira mabagi awiri atatu anayi afetereza. Tizachitanso alipompa na mfumu akola andikane ngati ndikunama tizapanganso chimene ndimafuna ine kuyambira kusiku kumavile chini kumagrupu tengani uthenga umene umafumu tiye ndiyende chisogolo tiye ndikalowe mboma sikuti mukandiyese iya ine mundilowese mukandiyese munandiyesa kale munandiona kale kuti chito ndimagwira. Mulungu akudaliseni zikomo. Like, share, Malawian cameras, subscribe.